Dzień dobry Państwu, jak masz na imię? Daniel, Skąd jesteś? z Lublina pochodzę. Z samego Lublina? Tak, z samego Lublina. O, Skąd a co tu robisz? Właśnie. A co ja tu robię? Tak, No pomagam. Pomaga. pomagasz, tak? A to pomocnik też na górze. Tak, to jest... To pierwszy pomocnik, tak? To jest starszy pomocnik. Nad tobą, tak? No, Tobą rządzi, tak? też trochę, no. Dobrze ten pod tobą podlega? Dobrze on pracuje? No powiedz. Dobrze. Tak czy nie? Tak, A co on zrobił? pomagałem tam przy płocie, tam na początku. I co? Jak się pomagam tutaj w tych roślinach. Ale głośniej trochę. Pomagam tu wyrywać A ten pracownik co on robił? Siedział tylko czy robił? O ten co ty siedzisz na nim? Na tym stołku teraz, czarnym. Większy wydaje rozkazy. To ty rozkazy wydajesz jemu? Nie, pracuje. Osy! Poszli won! Weź osy nakręć. Poszli won mnie stąd. Też chcą wywiady udzielić tobie, bo się do ciebie przyklejają bardzo Dobra, na razie dziękuję. intensywnie. Krzysiek.